tician mae amser ar y silff ben tân, mewn capeli gwag a pheiriannau ffôn, amser digidol yn glinigol lân. Mae amser arall allan ar y lôn, rhwng lampau budron ar gorneli stryd ac anadliadau diog saxoffôn. Amser a blethwyd i gilfachau mud, fel llythyr caru ym mhocedi'r sêr, fel llythyr twrne ym mhocedi'r byd. Amser a'i gwantwm yn guriadau blêr calonnau heb eu cydamseru'n dwt, syncromesh yn crensian wrth newid gêr. Ac yn yr amser hwnnw y mae pwt o hanes enaid pawb, ac ambell gân neu alwad ffôn, a phader fach ffwrbwt. Hon yw dinas y pethau coll ddaliwyd yn y bwlch rhwng pnawn dydd Sul a gweddill amser. Pethau y bu stamp eneidiau arnynt unwaith, nawr ar goll. Mewn cwteri o dan bontydd trên y morderi'r parciau'n llechi'n saff o afael atgof ac arwyddocâd. Ffotograffau pasbort, menig chwith, poteli wisgi hanner gwag o wlith, allweddi cartref arian mân a'r baw sy'n lluwchio pan ddaw'r gwynt yn nyddiau'r cŵn yn bwrw arnynt am yn ail ar glaw. Heb eu claddu, heb eu marnadu'n iawn, nid oes defodau cymwys i bethau coll, dim ond bytheirio byr o dro i dro cyn ymryddhau a'i gollwng nhw dros go. Yn yr amser amherffaith y caniateir i ni freuddwydio ynddo, mewn seibiannau rhwng i fyddhau i'r tician di-gyfaddawd pan fydd y sêr i'w gweld a'r holl fydysawd yn canu i delynegion i ni'n dau. Yn nhywyllwch canhwyllau, yn sŵn ceir, mae'r nos yn cau. Am nad yw arad dychymyg yn troi'r stryd yn freina'r cyfiaith lle cawn i weddio. Am nad yw'n codi'r trugareddau gollwyd heb ei marnadu'n iawn, am na all breuddwyd drwsio egwyddor clociau. Am y tro, yn Salem ein noswylio, dyna glud yw byw dan glo. Yma mae ein cyfaddawd, ein hamser cain, rhwng diniweidrwydd rhemp ein caru cyntaf a'r llwch anadlwyd gennym ers blynyddoedd yn Llundain ddoeth, yn gyfrwys fel dinasoedd. Rhyngddynt a rhwng y coed a'r lannau taf, noswyliwn mewn dawns olaf yn sŵn brain, rhyw noson braf.